Te srestho jibon jabon kake bole? Poroggamoy jibon jabon guri haide ai de. Te tumi je dhormo srobon guribatte prarthona golla, ar jattur jane hoi dibo de ayo. Jattur jane hoi dibo de ayo. No janile huttun hoi dibo de, jattur jane hoi dibo de ai. Te sroddha olode, sroddha hi de, purujor hi de? Srestho dhon. Purujor olode, hare hoi de de Bhogoban Buddho, Alabok Jokkore. Alabok Jokkore hoi de de. Srestho dhon hage bole? Purujor ei sroddhagan de, sroddha, iye sroddha loi hi hoide? Ei jonmo jora bedi moronottun mukto paide de. Te tomare dhormo hoda hoi dibar agedi Buddho Promukh, Sariputro, Mogla, Mohassobananda, Sroddheyo Bonobhante, tarare bondona janeinei janei tumi je dhormo srobon guriba, tomar oggen ondhokar, jedokkani lub hingsa oggen trishna ohongkar mitte ditti bhranto dharona age bekkani dhongso oi jok, porabhuto oi jok. Tomar ei dhormo hoda suninei dhormo gyan, dhormo sukko, dhormo bodh jagi udinei bobissot jonmobo jate, puno jonmobo jate sotgoti pogoi ba uccho hule, uccho bongsot jeinei jei sotgoti lab gurinei obosheshe dukko mukti nirban lab guri areba se uddeccho gurinei hoi dongor. Sadhu, sadhu, sadhu. Buddho dhormo olode, Buddho dhormo har? Buddho dhormo olode asoron, kormo sompadon, mononir dhormo. Buddho dhormogan hi dhormo de? Buddho dhormogani asoronir dhormo. Sibe hono bekti noi, hono bektir noi. Asoron je guribo te, Hindu, Musulman no lagibo, je asoron guribo, take hoide, hi hoide? Buddho dhormo. Asoron, kormo sompadon, protipalon je guribo, te olode, tar olode hate hate pebo hoide. Ei dhormo olode hono debota Brahmor sritikottai rokka guribo noi. Ei dhormo olode Arjo Ottangik margo pode olode nijei nije bekka guri arai mukto guribo de. Hono ete utare hono mukto guri no paribo. Ei dhormot harore hono mukto guri no pare. Nijei nijei Buddho dhormoan olode nijei nijei hi de dukko mukti. Nijei nijei mukto obo de. Bhogoban Buddho hudu mukto oye hoide? Bodhi birikko mule. Bodhi birikko mule sosonyo marge porajay guri sorbo gyan prapto oyede o. Se sorbo srestho gyan prapto onei, te hotte mui ebar sajjong, puno puno jonmottun sajlung ar. Te siyen olode prochar gollode, bibhag jonogonodu sajlode o. Bekkunore te mukto gure gelode hare hare. Ponjo borgiyo sijjogunodu jeye, siune do bicche no jan. Eto hodon de, ubot habai tune hoide hono gyan lab guri no paro. Sikke jogon nana hana haddo do hor, ami bicche no jeyong de, jene jei de. Hintu ta Buddho dola gurinei bicche no jadon de. Ei hotte, iye, bhikkhu lok, bondhu dagon de, hoide tumi bondhu bebohar no goccho na, mui Buddho lab gocchong hoide Buddho lab. Na, na, ami bicche no jan. Jeredi hoide mui enokken hongor, tumi ekka hando goro na hoide, mo hodani hando goro na. Te somare roye di dokken hoide, iye enokken guri tomare desona dong nahi. Te Probhu hodonde, te sittun durinei te na dhormo gyan lab gocchon noi de, bicche no jane do, ponjo borgiyo sibe do, tare sibe hono ta sijjo noi do sigun, sigun olode ui Rampotro Alal Haram dayer sijjo ai de. Ei tara hintu je seba jojja gocchon, ei sittun olode bag oi jeyon. Tara seba jojja gurinei jogon gyan lab guri no parer, parok oi jeyon de, hoyek dine te gyan lab gurinei te lukke hoide togei togei de. Ei sette olode ei Buddho dhormogan olode Buddho do pajje, Buddho do pajje, manjore dugottun mukto guri. Ei hotte, iye, hi hoide? Pita putro porojon, keyo na gore, keyo na kore rokkon, nijege nije rokkon, hoye yo sibe orohot. E, hara hoyede? Hara hoyede buro ubasika bore hoyede. Ha, sibe honna Prosenjit raja bonnora hoyede. Ubasika bore hotte, pita putro porojon, keyo na kore rokkon, nijege nije rokkon, sen hoye yo orohot lab. E so, Bhogoban Buddhoi parede, te degede. E Bhogoban Buddho hotte, te hudu hudu iye dhormo desona no goregoi, tar olode iye hedokken guri da iye phang loide, hedokken guri loide, uttom jaga, uttom sthanot. Ei, jot te hono phang no jai, hintu jeyede hajar hajar lakh lakh pranir olode gyan lab guri dede. Honna? Bhogoban Buddhoi. Thik tadrup Sroddheyo Bonobhante senokken. Jindi jeye sokke do haja manuchun oggo elak, ikke na te puri niban jeni na. Ijo te manjor dab oyede, hintu dabo nei obo, ikke do gurugun do bojong oi jeye ami. E ami mukto oi no pari, tomare he hune dhormo upodes dibong. Eni olode sob kiju olode trishna hoi ba asokto hoi lagibo. Eni jodi lub jodi thai, trishna jodi thai, ohongkar thele Buddho dhormo noi. Te tarar olode sini lub pani nei, ohongkar nei, mitte ditti noi lo. Tara jini hoyon, tin olode sotti. Sini olode hate hate bor. Senotte hotte ei iye Bhogoban Buddhor Srabok Songho kake bole? Nana bido, hi de? Nana bibido guner somriddhi, asokkoikari, srestho, santiprod, daner joggo, daner patro. Ei tarar hoide hi de? Ei hotte tarare hi hoye de? Ei sorbobido pap mol rohin, sigun hoye de Srabok Songho. Te ikke olode, ikke songho olode, ikke olode songho no ole hoda hobo porette ai de, o Buddho Dhormo Songho sroddheyo Bono Bhante, purnima dinot judi bhante unore sojje jang ebade noi. Mane hoda suru gotte ai de, ikke olode bek oi je olode trishna karone, ikke hono dhormo lab guribar aja no hoccho de. Bhikkhuyo ho, tumiyo ho. Har karon trishnai hoide dhormo gyan lab o guri no paribo, dhormo an bujiyo no paribo, hi hotte puno puno jagorono no obo. Hakkon hi hotte sriti durbol oi jeyede. Ikke soromonye hotte je tumi hakke puri ole abe de. Hette durbol oyede trishnar karone. Puno puno olode sojja no thebo. Puno puno sojja ole sini olode ui recording gore ba Bhogoban Buddho amolot tara hode hode recording goronde monot de. Tara muri jande. Ekbar trisoron lole, ekbar trisoron lobakke tara muri jai song. Ekbar nirban lab gotton noi de, trisoron londe. Te ikke do toi tomare do paccho sil benne benne dide ode no tai. Paccho sil de sokke trisoron lobakke. Trisoron bolte olode deno pacchoron lole bekkani sut. Trisoron kake bolode? Buddho soron, dhormo soron, songho soron. Te sara hono uboi nei di. Ei paccho sil lonei no obo, sibe acharon gora puribo. Hatte je gyan, onondo gyan acharon loyoi, gyanor acharon loyoi do, trisoron sara hono mukto nei. Ei trisoron bolte, trisoron ole goda, panatipata beramoni sikkhapadang samadiyami, adinnadana beramoni sikkhapadang samadiyami, kamesu micchachara beramoni sikkhapadang samadiyami, musavada beramoni sikkhapadang samadiyami, suramere majjapamadatthana beramoni sikkhapadang samadiyami. Tara goda pale jebak. Edo Ponchosil bangi bangi pala hoi, hoi jette de. Sokke trisoron ole goda age sot. Iya tara olode sini rokka gocchon de. Sette trisoron hoye de. Sigun olode pobitro, porisuddho, srestho, santiprod, iye mokko pure sojar pod olode nirban gomonkari sigun. Hogun? Arjo srabok. O, e sette olode Buddho dhormogan olode acharon, kormo sompadon, mononer dhormo. Gobir sroddha loi je palebo. Bicchej gurinei Buddhor upodesh-ani mane, mene solibo, palon guribo, tar sribiddhi obo, somriddhi obo, hate hate tar subol obo. Bhikkhu noi, grihi noi, ekhi hoda. Bujjo? Ekkui hoda. Bhikkhu noi, griho noi, ekkui. Je gobir sroddha aro Buddho dhormo, Buddho sasonan manibo, bicchej guribo, ta upodesh-ani mene solibo, tar hate hate subol hoi jede. De, ei sette hono bana bhikkhu grihi noi. Sokke do grihi gune, sokke 57,000 elakke onagami je guri do. Buddho amolot 57,000. Ei, hoi lokko olode tara ar se iye srotapotti lab gocchon dayok. Ikke iye, ije guri sade bhante hoijon agon srotapotti? Ekka toge jeyede srotapotti agon ni ene? Bangladeshot srotapotti agon ni bhante? Agon ni ene? He? He? Te do orohot, orohot, te srotapotti o nei di, orohot o hoda bad. Srotapotti nei di de. Ette ikke do dol bedol oi jeye ar. Ikko party judi ole, party ole sibe hono aja no hoccho, ar dukko mukti paribo de sibe aja no hoccho. Buddho dhormo hono party nei, dolo nei, party o nei. Ei, sibe gediyo nei, bongsoyo nei, jado nei, hi de, tar olode dhon nei, jaga nei, jobi nei, atta nei, nijeyo nei di, se olode Buddho dhormo. Buddho dhormo gotto jene je hi hi nei de, iye hi nei de, istri nei, putro nei, mata nei, pita nei, iye lab nei, sotkar nei, ohongkar nei, mitte dritti nei, eni lab sotkar joj eni nei. Tare sibe olode Buddho dhormo. Te ikke olode dol, dol, bedol, bodol ikke. Bek sedokken, ikko bhante agon ni dolo para. Eta rile uta dol, uta ile uta dol, uta ile uta dol. Ta se hi dole hi dukko mukti oi pariba? Honodin no obo. Hette no obo de, Buddho hon dol, hon party? Buddho ha party? Ta Buddho, Buddho. Ta hono party ni? Hono party nei. Ta sibe hono jati ni? Jatiyo nei. Ohingsa porom dhormo. Te hotte ohingsa porom dhormo. Hono ebele Hindu, Musulman, poju pokki bek ekkoi babibo de. Tare hoide Buddho dhormo. Buddho dhormo kake bole? Nijer moto olode sokol prani ek soman gora puribo. Bujjo? Ebele Bangal, ebele Jangal, ebele Hindu, Musulman, sibe honodin no obo Buddho dhormonot. Buddho dhormonot olode ekkoi baba puribo. Sen hoide Buddho dhormo. Ta ami judi dol party guri ai, eta bhanter, uta bhanter sijjo hoi golle no obo. Aja no goccho. Bujjo? Se loi aja no goccho. Aja no guriba de se loi. Ile uta bhante dolo party, uta bhante dolo party. Sigun aja no goccho. Dukko mukti o pariba ekka de. sini goda dongso gora obo, sini monottun anile sini hoide ohongkar. Se ohongkar loi hi hoide jorme jormantore hine hule jormi pai hoide. Gelle ebade ye songodanot jeyong. Ei songodano iyegan tui do jeyoj. Poroman do 7 din no jai. Agun bai dumo utti. Se jaganot dumo utte de. Soromonye hi hoyede? Hada no ja hoyede. Bhante uno rag utte de. Ei 30 jon, 45 jon hoide iye sutro pat guri de iye. Tui hoi amare iye songho biline bondona gorotte hodon do rag guri deyon de. Ei 7 din bidi no jai dumo utti de iye. Puri pele oyon aso jaganot, manuj puri pele oyon de. Ar Soromonye hoye hoide hada no jai. Ai mono, ei gelle bogotte mono ole 2000 bhante ettuk hadi pari do, hadi di paron nahi. Ei ekkan punyo gorede ekkan iye lagibo do de. Punyo golle se punyo phol, Soromonye hoide jen punyo guriba, succho dan golleyo sen sorgot jebade hoide. Buccho? Bekkunore hoide jen dan guriba sen sorgot jebade. Monot duk guri noi, buccho? Sadhu, sadhu, ette sadhu. Dan guribo, huji monobhab thebo. Huji olode sorgot jei parede, bujo? Sorgo do hono bana sunye, hono onubhab nei. Sorgo suk kage bolede, sot olode bekkani peba anondo huji bana. Sidu hono hana addo togi noi ba, tomar kormobo jabo, tai anondo bhog guribade. Kormobo ses ole, te aro ses. Aro hundi jormo pore loi de. E sette olode sorgo suk. Bor iye jara pondit geni hi bor magande sorgo suk, prosongsa ar sompotti. Tine nile bor magande pondige de. E sette mono pobitro do iye poriskar oye tomar. Ikke do ducchoritro monobhab do ikke baron dur oi jeye o. Ikke ei sil jodi palon no golle hi hotte? Nana dukko osanti siger hote hoi. Hintu sil paloner darai chirotore tar dukko osanti bondo hoye jai. Sil palele se dukkani olode chirotorotte olode bondo oi jebode. Silor gun hi hi de, sile hi hi gorede? Prosongsa. Prosongsa. Aro hi obode? Sompotti lab oide, poribar sompotti. Poribar sompotti lab obo, prosongsa. Aro hi obode? Je hono porisodot ba sromon porisod, bhikkhu bhikkhuni porisod ai de. Aro hitte upasok upasika porisodot, je hono porisodot gele nirboye gomon guribo. Ta hono mane mada tole no obo. Muo dol, buk dada guri jabo de ai de. Tahole tin. Ser olode, ta olode mrittur somoy olode te hi obode, muccho prapto no obo, suge muribo. Moranar por hi obo, oide sugoti sorgo lab guribo goi pachan. Aro do sa gun ekkan deno agede. Ei silor gun do hono jedokkani doj age, jemba jemba doj age, sini olode doj honon hari. Doj olode, dojchani olode dongso guribo de honna sile. Ei sottogoner moner jala honna nibedi paribo de? Honna nibedi paribo, sottogoner mone jala, manjor monor jala honna nibedi paribo de? Honna nibedi paribo? Ekmatro suji jor ar jor sille. Je sillo palele, sillo jure dibo de. Hissuye jure di no pariba. He, Ganga nodi, Jomuna nodi, gadi sogo na, pap moholi, ei sottogoner pap do jabo. Hi loi do jabo de? Ekmatro sillo loi do jabo de. Ei sitte olode prothom Buddhor dorson olode sillo, ponjo sillo. Buddho dorson ibode prothom olode pottan ponjo sillo. Ponjo sillottun sob kiju oi jeye de. Buddho dorson prothom ponjo sillo. Ei ponjo sillo jodi pali paro, iyo kale tomar sompotti dibo, bhog dibo, te aro hi tomar goda sodur paja olode joj. Mane iye sunam, sugitti sudi puribo. Te olode iye tomare olode sohosojja, nana manje tomare huji obak, dap guribak de. E pale, pale so. E jibonan tuccho mone guri ade de. E jibon tuccho mone hone sil palone dara ek hakkonotte sillo pale pale muri jo. Baji no thana de. Hoto dukko ye osanti ye. Ar suk nei, hara suk nei de. Soro bonye re ar suk per hole bicche no jabo soro bonye de. Hono jone jodi hode soro bon ami do suk per, je bicche no jabo. Hette tar hana na suk potte, thana na suk potte, monot do hono santi nei. Iye hotte, iye 96 prokaror rog. E 96 prokaror hi hi rogor hono guarantee nei. Te panatipata beramoni sikkhapadang samadhi hoye, samadiyami. Hette hoye de, panatipata hake bole? Te prani hotta hoi prokar bujeye, prani hotta hoi prokar bujeye. Prani hotta hoi prokar bujeye. Prani hotta bujeye de, prani hotta hoileyo prani hotta, aro hi hotte? Aro hotte sombot puji puji beji hine ele take prani hotta. Aro hi hoyede? Nana jador jib jontur era hele sibere prani hotta bujeye. Aro hotte ide mali bari loi nana bibinno olode hotta dile take prani hotta bujeye. Buccho? Enir goda siger oporede. E sigon takke no bujine ide malli. Je nanan puk mara no jai, sini o sige iye buk gora pore de. Hangil bili, hangil suloni sigutte de. Sokkan adul leng hitte oi de, bek olode prani hostottun. Buccho? Hi hotte? Sokkan leng adul hottun oi de, bek olode prani hostottun de. Ta sinir karon olode, jodi iye norogot do jebo jebo, bej goli ai. Norogot jodi no jai, bhaggo jodi gom ole, tar ayu badi one olode jormebogi. Tar poredi aro hi obode? Aro jodi bhaggo gom thaide oi, te manuccho jormele dirgo ayu osuk obode tar, osukkan gom no obo ar. Ei sibe olode pranir hosto de karon. Ei sitte olode prani olode doye goro, nijor podokken babo, Koroniyo Mettera Sutro bocchir hoye, podokken babibar, soman guri babibar de. Mata yatha niyang puttang ayusa ekaputtam anurakkhe evampi sabbabhutesu manasang bhaveya parimanang. Ei hotte nijoi pobore magune jedokken guri hotte hi hoide jibon dine rokka goron, bek pranire hotte nijor pobo dokken guri apon gurine babine rokka gor hoyede jede. Ei prani jodi doye golle suk peba de. Ei prani doye golle hi hoide? Suk oi, rubo puti, guno puti, dhono puti ejak hoide. Jorme jormantore hi hoide hoide? Jorme jormantore hi ejak hoide? Hi hoide? Iye, prani doye golle hi hoide? Ayu lamba. Same sikke dol hara hoide. Same sikke, same sikke bujo do. Same sikke hi hoide? Same sikke hi hoide? Dol godon ejak hoide. Te tara jormo onde do sorgo logot, Brahmo logot. Honna? Pranire doye golle. E joto dukko santi ejede olode prani hingsettun. Pranire hottattun, prani hottattun olode dukko santi ejede de. Te pachan nidi pali palai ekka chesta goro. Paccho sil pali paroni chesta goro bujo. Paccho sil pali parai ek nimijeyo muri jo tobuyo sibe olode hi hoide sreshto je, sreshto mane jormo duribade de. 100 bojor, 100 bojor baji thago, se jibon dussilota acharon gurile, durachari gurile, tar jibon olode betto. Tar karon hitte betto, 100 bojor bajileyo tar morono por olode norogot jebo. Tahole ek muhutte judi sillo palenei muri gele, tar jibonan sarto hitte obode, ta sugoti lab guribogoi. Tahole pale pare. Sillo pale pare, o. Chesta goro bujo. Punyo guribade, huji mandoi. Ajir ujir guri jebade, mui punyo gocchong, ei punyogan mor ijo pa puribogoi, punojonmobot, bena sajjo dibogoi dibe. Hormo boi dibogoi de de. Ei punojonmobor olode, hi hotte, jedokkani oggen, iye, ondhokar bobissot jonmobot no thebatte. Hette dan gorana, bobissot jonmobo ondhokarot no pelebatte hona. Bobissot jonmobo ondhokar no poregoi pa. Jate ami uccho bongsot, uccho hule, sreshto gyan lab gurinei ami sugoti lab guribo, oboseje dukko mukti nirban lab guribo, mui hobade bujo. Bor mabibade sedokken guribade bujo. Hi hobade? Ami ei danor darai, ei punyor darai, ei silor darai, trisorono gunor darai ami bobissot jonmobo andarat no pelebong. Ami sreshto jibon penei sotgoti pebong, oboseje dukko mukti ami pebong goi di guribade de. Dukko mukti nirban bujo. Monanot olode huji raga puribo. Monot duk noi, monanore anondo de puribo de. Punyo guri arai, punyo guri arai hi de puribo de monore? Huji anondo. Te motte seye jodi monot udile mui je punyo gocchong, tar phol ene dibo goi de hi? Sotgoti. Monot duk guri jodi hingser bappo jodi rena reni guri mole ebo goi de bak, aro hi, iye bak sel hugur iye bile senokke guri eja puribo goi. Ikko huro se ekka sen ekka guri dok de. Ikko huro dimbani boda pare. Te se ubasigaboi dimbani haye bodagun. Te sene sene hurobor ekdine utte rak. Rak udine hotte, iye hotte, eto hoide duk pangor, mui bodagun patte. Mui na hobor pangotte hedokken duk pangor. Sigun hoide he dimbani hette hei dibogoi. Te se tar moranor kare elagoi de milebo, elagoi hurobo, ute iye, ute elagoi bilei. Ei senokken guri ette, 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 ette latte polakkoi de joggoni oyegoi de aro se iyebo, milebo oyegoi de joggoni, oi iye hurobo oyegoi de manuj. Ikko putro peyon, putro penei pei, te sene jene hocche bajeyon dage muge, hocche bajenei dojonore hebatte pelan. Pobore ar ta nekkore de, ta hobor ene deyon. Denei dei, e jade jade, joggoni age hoide ikko puro parot pani hebatte. Te aro une jadon de pani hebatte, ta nekkoloi ta pobo. Dekkon denei de tara sinnon, hintu manob bej duri agede je sinnon tara. Te hobor peye baj peyeyo toge toge gelo de ekbabe Jetobon Biharot Bhogoban Buddho mot. Te Bhogoban Buddho mot purinei oi, te bangi dilo de ei hodagan. Te tino jon mukto oilo de. Joggonibore mukto oilo, ugunore mukto oilo de. Bhogoban Buddho mot pocche gei nette na. Huttun hurottun durine bile bak iye guri guri elak hoide de, hoi jonmo. Te lastedi elak hoide joggo iye rekkoj, rekkoj ai, rekkoj ar manob. Ei lora lori guri jenei bekkun mukto guri loi de honna Bhogoban Buddho. Ei sini olode otittani te goda hoi di pare, bobissot hoi di pare. Bhogoban Buddho pare de ai, sorot debo no ande dai paron de ai. Bobissot onagoto tara hoi di paron, o. Hette tara sorabigga ole, sorabigga ole pitibigan edokken guri mudot tara de. Edokken guri sibili, hagoji sibe sa sibili pitibigan sei. De, sob kichu olode hormo oi de, tumiyo bicchej goccho bujo hormo phol de. Mogla made hobor do po, sobbo sretto Buddhor olode bangat. Buddhor bangat olode honna Mohamogloan bhante. Riddhi bola, pitibigan hoide bhante bodolong hoide, bodolong hoide de, hoide pranigun no moribak. Hitte bodolong hotte? Sokke durbikko elo, rug elode, tigot habi habi pindu tuli bande. Pindu tigot habi habi gora porede de. Ta hotte bhante, pabi do bej oyon hoide ekka, hoide pitibigan bodolong bhante. Buddho te ajatte, hoide hi, te se pranigun hoide hi guribi? Hoide ode ode bujinne ai hotte de. Hoide bhante duk no ebak hoide. Pabigun hoide dong hoide, pabigun dobatte hoide de. Te hoide sini no guri hoide de. Ja pap loi te thebo, ja punyo loi te thebo. Je norok guribo, norok ham guribo, norok puribogoi, je punyo guribo te sorgot jebo. Bodolibar no de de ai de, tara denat bangat bodoli pare de hoide bhante, mui denat ano de iye gurim, bangat ano de hoide bujei dim ode ode. Ei sedokken de, honna Buddhor iye ogro srabok, iye ogro srabok ai de, mohasrabok. Bangat denat tara Mogla bhante loi, Sariputro bhante bujo. Ei sette ikke olode ei Probin bhikkhur niti adorso jodi je pale pare, te obode. Probin bhikkhu hi susilota, asor, asoron, somjom, tiyag, moy chetona laibo. Tiyag moy chetona laibo de. Ei jinissani jodi, eni jodi dan jodi iye gore, siben nei ar. Buccho, eni sob kichu pitibir dhon sompod olode bekkani peja hoja mona gora puribo. Buccho, hi gora puribo de? Peja hoja. Te peja hoja, mora peja hoja hamot jabo. Jeda olode jiguno daru diyo jo. Ei bekkani olode pitibir sompod olode bek peja hoja mona. Hette, hette mona gora puribo. Te mole male hini pare ho. Manuccho ago majedi lakko hini jar ho. Ei, hissu nei, heyegano jodi puri pela bole salen loge hi jabo de. Tahole ei sompot hette, hette, hette lager, ei sompot hette lager. Te ini buk gurinei hi ni paribo? No obo. Ni paribo ni, nek mok ni paribo ni ene? No paribo. Posa pani no paribo. Tahole bek sob kichu otte mitte dristi ho. Ei somok dristi kake bole? Somok dristi kake bole? Somok dristi kake bole? Sari ajjo se dukkor sombonde gyan, dukko somudoy sombonde gyan, dukko nirod sombonde gyan, dukko upai sombonde gyan. E sibe hoide somok dristi, se gyanan jar obo, sibe mukto oi paribo goi di. Ubo somok dristi, pithibit somok dristi manuj thele manjor olode manobo debo, manobor olode santi suk ejede de. Somok dristi manuj thele hi hoide, manobor iye debotar suk ejede. Hon hette pan de, tara olode sot pode solibakke, sot pode solibakke de, tara buji paribak. Ei somok songkolpo kake bole de, somok songkolpo kake bole, ei somok songkolpo kake bole. Ei senokke gurinei je, iye, Arjo Ostangik Margo pot bujei da de. Te Arjo Ostangik Margo pot do hono jatte buji no pare. Sini babonar sombonde, aro hi hotte proggar sombonde gyan, silor sombonde tin podor gyan do. Arjo Ostangik Margo pot odegoi tin sombonde de. Tinin karone olode Arjo Ostangik Margo. Se Arjo Ostangik Margo pode jibe solibo, take hoide ar iye srabok. Ei sigun hoide songho. Ei hi hi, tara Srotapotti, Sokridagami, Onagami, Orohot. Aro hi te Srotapotti margo o phol, Sokridagami margo o phol, Onagami margo o phol, Orohot margo o phol. Egun ora hoide, egun hi hoide? Egun hoide srabok songho. Egun hoide aide sotpurush hoide de. Ei tara adot dan puriboyo songe songe phol oi jai. Tarare surong golle bipodottun mukto oi jai de. Ei sigun honna Buddhor srabok songho. Bana bana gaye jodi rong habor purinei, puridan gurinei, songho sodosso dabi gurinei no obo. Ei ucchotor sigore unnoto puribo, tar poredi te ei sotto mitta jachai guri gare te sibe songho dora puribo de. Andaje sohit gaye jodi bhikkhur pojak purinei sudu songhor sodosso dabi golle no obo. Ei probin bhikkhur moto achar achoron, ei sonjom tyagmoy chetona laibo. Honna probin bhikkhu honna? Probin bhikkhu hara hoide? Probin bhikkhu honna? Ei jara sotpurush, honna Sariputro, Mogla, Mogossop, Anando, ei sroddheyo Bonobhante dagi, tarare hoide probin bhikkhu. Tarar niti adorsho songjom ba tyagmoy chetona loi tara mukto oi jeyon. Tarar olode ubodessani koroniyo, okoroniyo, onusoroniyo, okoroniyo. Sini olode mene sola puribo. Tar poredi te sibere hobo hoide ajjon dakkin margo pode soler ai de. Ei sette ikke Buddho dhormogan aja no goccho ar de. Ikke ole nijedu tumi henokke guri paleba. Bhante ajayo no thakko, soromono ajayo no thakko de. Ikke nijei mukti nijei o puribo, hitte o puribo. Agedi do sroddheyo Bonobhante guri dilegoi. Je jagani berai se jagani unnoti oi. Manjor gella guri di, oggen ondhokarani goda dabe di jeye de. Ei gella hille do ta porinirban jeye. Ikke do giro jara oi jeye ar. Gella hille, gella hillettun duri giro jara none, giro jagani ene Changmagunor. Ei Changmagune hi jano no? Ei Changmagun ikko hille Changma jat, je jati dilo hi sot puruj, mohapuruj jonmo obo.